Embaixadór Japaun iha Timor-Leste, Tetsuya Kimura, ho Vise-Ministru Interinu Negósius Estranjeirus no Kooperasaun, Julião da Silva, asina troka de nota subvensaun melloramentus ekipamentus, redusaun no rekuperasaun risku dezastre. Serimónia asina troka de nota subvensaun melloramentu ekipamentus, redusaun no rekuperasaun risku dezastre ne'e hala'o iha salaun nobre MNEK, kinta loron 12 fulan Janeiru tinan 2023. Embaixadór Japaun iha Timor-Leste, Tetsuya Kimura hateten, prevensaun risku dezastre ne'e mak prioridade ida husi governu Japaun ba governu Timor-Leste. Nune'e, Japaun fornese orsamentu ho montante osan dolar amerikanu millaun 6 atu asegura sosa ekipamentus pezadus no suporta teknikál entre governu rua ne'e. Prevensaun risku dezastre nian mak prioridade ida husi governu Japaun ba governu Timor-Leste. I ba ida-ne'e governu Timor-Leste fornese millaun 6 dólares amerikanu ba governu Timor-Leste. I ba ida-ne'e sei uza governu Japaun fó ba governu Timor-Leste. I depois atu sosa ekipamentu pezadus. I depois ba technical cooperation nian entre governu rua. Em geral, ida-ne'e ba prevensaun risku dezastre nian. I depois ba ida-ne'e sei uza ba hanesan prevensaun. Japaun sei fahe de'it esperiénsia sira ne'ebé nia iha ho governu Timor-Leste ba área dezastre nian. Ministru Obras Públiku, Abel Pires hateten, governu Japaun apoiu ona ida-ne'e hahú kedas husi tinan 2021. Diskusaun ba husi tinan 2021. Tanba kese dezastre naturál. Depois, instituisaun prinsipál ida-ne'e, agora muda naran ba IGAD. Entaun, ita iha juñu tinan hotu, ita halo proposta ba sada, ita ba apoiu ita. Agora também ita iha Ministru Obras Públiku Abel Pires agradese ba governu Japaun no JICA ne'ebé apoiu ona motór grader, loader, sulendru no tronton sira. Reportajen Ana Rosária, Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.